Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Мамхэгъ Беллэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ ди хэгъуэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Зэкъуэтыныгъэхэр нэхъыщхьэщ. Хэгъуэгум жыджэру щокӏуэкӏ зауэ операцэ къыхэхам хэтыну ираджа ди хэкуэгъу зауэлӏхэм зыхуэныкъуэхэр яӏэрыгъэхьэныр. Фащэр зейр зезыхьэращ, къуажэ еджапӏэхэм деж къыщаӏэтыж лъэпкъ фащэм и пщӏэр. Уи лъэпкъыбзэр зыгъэбзэрабзэм пщӏэ лей хуэфащэщ. Лъэпкъыбэу зэдопсэу Хьэгъундыкъуейдэс Пӏэфхэ я унагъуэр. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид и унафэкӏэ жыджэру йокӏуэкӏ зауэ операцэ къыхэхам хэтыну ираджа ди хэкуэгъу зауэлӏхэр зыхуэныкъуэхэмкӏэ щӏэгъэкъуэныгъэ ӏуэхугъуэхэр. Абыхэм хуаутӏыпщагъэхэщ щыгъын хуабэ, лъакъуэфӏэлъхьэ хущхъуэ, зэратхьэщӏын, пхъэзэпых, бел, сыт нэгъуэщӏ куэд. Икӏи апхуэдэ хуегъэшыныгъэхэр иужьрейкъым. Минитӏ гъэ лъандэрэ Хъупсырокъуэ Муслъимэт йолэжь пыӏэ дынымрэ ар щэн-къэщэхунымрэ. А ӏуэхугъуэр щыщӏидзам псомкӏи и щхьэгъусэм зыкъыщӏигъакъуэт. Иджы лэжьыгъэр зезыгъакӏуэр и къуэ нэхъыжь Замирщ. Лъэӏу щхьэхуэхэмкӏэ ягъэзащӏэ ядхэр. Иджырей гъащӏэм декӏуу къызэфӏагъэкӏ икӏи и фӏагъым псом хуэмыдэу пылъщ. Апхуэдэу махуэм миным щӏигъу пыӏэу къыщӏагъэкӏ. Быниблым я нэхъыжь Замир зэрыжиӏэмкӏэ, анэмрэ езымрэ зэгъусэу зэпыщӏэныгъэ яӏэу хыхьэхэкӏым пылъщ. Зауэлӏхэр зыхуэныкъуэ пыӏэфӏыкъуэ зэхуэщӏахэр куэду ягъэхьэзырыну хэгъуэгу ӏэтащхьэм и унафэкӏэ зызыхуагъэза дапӏэщ Хъупсырокъуэхэ я Замэ цехыр. Къэралым ириджа щӏалэхэм щӏэгъэкъуэн яхуэхъуныр яфӏэкъабылу еужьэрэкӏ ӏэпэӏэсэхэр. Егугъуу ягъэхьэзырагъэххэщ пыӏэ хуабэ минитхум щӏигъу. Ди щӏалэ цӏыкӏу Украинэм щыӏэхэр, ди щӏалэхэр псори узыншэу къэкӏуэжыну дыхуей, зыгуэрэкӏэ тхузэфӏэкӏ гуэрэмкӏэ дащхьэпэну дыхуей. Гугъу хьэлъэ здэщыӏэхэр зыпэрыувахэр ӏуэхушхуэ, мис мы балаклавэхэр игъэхуэбэну заказ къыщыдатым, ахэр яхудощӏыр. Пэмыщӏ диӏэхэр, пэмыщӏ пыӏэ дыщӏхэр, ахэр лъэныкъуэ едгъэзауэ мыхэр яхудощӏхэ. Заказыр бывает инышхуэу къыдатри, с восьми до шести обычно дызэрылажьэри, хъыджэбз цӏыкӏухэри къонэри, швеяхэри къонэри, къагуроӏуэ ахэми зым я бын щыӏэ, я дэлъху щыӏэ, я щӏалэ щыӏэхэщи, къонэхэри тхузэфӏэкӏымкӏэ псоми защӏыдогъакъуэ, хъыджэбз цӏыкӏухэри къонэри до восьми щылажьэ щыӏэ. Псори зэбгрыкӏыжа иужьи заказыр выполнить дыщӏын щхьэкӏэ бывает до часу, до двенадцати дыщылажьэ. Нэхъ хьэлъэу ара хэлъыр, единственное, абы нэхъ гугъуехь Алыхьым къыдимыткӏэ. Иджысту зыпэрыува ӏуэхур, мы ди къэралыр зыкъэмынэ зыпэрыува ӏуэхур Алыхьым тыншу зэфӏигъэкӏыж. Дакӏуэхэм ящыщ Абдокъуэ Ларисэ зэрыжиӏэмкӏэ, дэтхэнэ пыӏэми хуабагъэ халъхьэ. Абы ди хэкуэгъу зауэлӏхэр къихъумэнкӏэ гугъапӏэ къарет. Къызыхахыр щэкӏ щабэщ, щӏалэхэм я щӏыфэхэм емыгуэуэн, тримыхын, игъэхуэбэн папщӏэ. Нобэ илъэсищэ мэхъу Къэрэшей-Шэрджэсым и тхылъ хъумапӏэ нэхъыщхьэр къызэрыунэхурэ. Ар и ныбжьщ ди республикэм. Ищхьэ еджапӏэ, щӏэныгъэ къэхутакӏуэ ӏуэхущӏапӏэхэр зэрыщымыӏэм къыхэкӏкӏэ, а зэманым библиотекэр ди хэгъуэгум и япэрей тхылъ хъумапӏэ мэхъу. Абы къахудохуэ Хэку зауэ иным щыгъуэ ягъэса тхылъ куэдыр зэфӏагъэувэжын, абы хагъэхъуэн. Тхылъ хъумапӏэм и фӏэщыгъэцӏэм бжыгъэрэ зихъуэжащ, ауэ иджы Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ тхакӏуэ Байрамуковэ Хьэлимэт и цӏэр зэрехьэ, республикэм и ӏэтащхьэм и унафэкӏэ. Фӏэщыгъэцӏэм къинэмыщӏауэ, зихъуэжащ икӏи зиужьащ хэгъуэгум и щӏэиныр здахъумэ библиотекэм. Интернетым пыщӏа хъуащ, компьютерхэмкӏэ къызэгъэпэщащ. Иджы тхылъ лъыхъуэныр куэдкӏэ нэхъ тыншщ. Зауэм ипэ илъэсхэм лъэпкъыбзэхэмкӏэ къыдэкӏа газетхэр фильм цӏыкӏуу къагъэщӏэжауэ Урысей къэрал библиотекэм хэлъщ. Апхуэдэ къабзэуи къэхутэныгъэ дэфтэр куэд электроннэ гъэпсыкӏэм хуагъэкӏуащ. Нэгъуэщӏ егъэфӏэкӏуэныгъэ лэжьыгъэ куэд дыдэкӏэ зиужьащ лъэпкъ тхылъ хъумапӏэм. Из 170 книг. Зы пэш фэтэрым щӏэхуэ тхылъищэрэ блыщӏыр иджыпсту хъуащ щӏэнхабзэ, лъыхъуакӏуэ, егъэджэныгъэ, къэхутакӏуэ, нэгъуэщӏ лэжьыгъэ куэд зэфӏэзых ӏуэхущӏапӏэ. Иджыпсту мыбдеж щыдохъумэ мелуан ныкъуэм нэс тхылъу, газету, журналу, пластинкэу, нэгъуэщӏу. Мис аращ дэ республикэм и щӏэнхабзэ цӏыхубэ купсэ дызэрыхъуам дыщӏригушхуэр. Уримыгушхуэнкӏи ӏэмал иӏэкъым мис мыпхуэдэ тхылъ лъапӏэхэр, лъэпкъхэм я щӏэиныр зыхъумэ тхыгъэхэр зэрыщыкуэдым. Тхылъ дапхъэхэр къекъутэ адыгэ тхакӏуэхэм я ӏэдакъэщӏэкӏхэми, ахэри нэгъуэщӏхэри егугъуу щӏатхэ, сатыр-сатыру зэтрагъэувэ. Мыбдеж лажьэхэм дэтхэнэм и лэжьыгъэри и къекӏуэкӏыкӏари ящӏэ, щӏэджыкӏакӏуэхэр къакӏуэмэ, зэраунэтӏыным хуэдэу. Тхылъ хъумапӏэм къекӏуалӏэ тхылъхэр зэманым фейцей имыщӏын хьисэпкӏэ, ахэр лӏэщӏыгъуэхэм пхыкӏа хъун папщӏэ щэху куэд къагъэсэбэп, арыншэуи хъукъым. Ныбжьышхуэ зиӏэ тхылъхэр нэхъ хуэсакъыу зэрахьэ. Ныбжь яӏэху, илъэсищэ ныбжьым фӏэкӏыуи зиӏэ тхылъ ахуэдиз щӏэлъщ абдежым щӏэтхауэ. Ахэр псори дэ ди отделым зэрагъэзэхуа ӏуэхугъуэхэщ. Мис иджыпсту мы дыздэщыт выставкэри ди отделым и лэжьыгъэщ, ди тхылъеджапӏэр илъэсищэ зэрыхъум ипкъкӏэ тхылъхэр дунейм къытедмыгъэхьэ жыхуаӏэу тхылъ лъапӏэныгъэ иӏэу нэхъ цӏыхум яфӏэгъэщӏэгъуэну нэхъ ялъагъуну пӏэрэ жыхуэтӏэхэр къытедгъэувахэ. Мыбы мис моуэ уеплъмэ, мыр мы тхылъыр гъущӏ переплетщ. Ди отделым нэхъ нэхъыщхьэ дыдэу ди пщэрылъу диӏэр тхъумэнра. Абы щхьэкӏэ нэхур темыхуащэу, тхылъымпӏэр ӏей мыхъуным щхьэкӏэ, итӏанэ мыкӏуэдыным щхьэкӏэ тхылъ щырыщ щӏэлъын хуей дэ ди отделым. Сытым елъытауэ республикэм дей щатхӏэмэ, ди республикэм теухуауэ ятхӏэмэ, ахэр псори ди отделым дей зэхудохьэсри, нэхъыщхьэ, нэхъ пщэрылъу диӏэр ахэр хъумэнра. Тхылъым и лъапӏагъэр зыхэзыщӏэр кӏуэ пэтми нэхъ мащӏэ мэхъу, ауэ библиотекэм щылажьэ цӏыху емышыжхэм абыхэм кӏуэрабгъу къыхуагъуэт. Къызэрагъэпэщ зэӏущӏэхэм и деж къагъэсэбэп слайд фильмхэр, электроннэ лъэтеувэхэр, нэгъуэщӏхэр. Псори лъэпкъ библиотекэм и хъумапӏэм къыхах. Щӏэджыкӏакӏуэ куэдыр дехьэх республикэм и цӏыхубэ творчествэм. Абыхэм папщӏи аудио, видео ӏэмалхэри я куэдщ. Гъэм и пэм де псоми лъэпкъитхум ятеухуауэ фӏы дыдэу фӏыуэ идогъэкӏуэкӏ абазэ, къэрэшей, адыгэ, нэгъуей, урыс. Дунейм а лъэпкъ яхэм ейуэ хуэщыфыр лъэпкъ къэс иӏар тхылъкӏи дунейм зэрытетар, иджыпсту дахагъэу зэрагъэдахэр я лъэпкъыр. Зэрагъэгушхуэр, зэрагъэхъейр, ахэр зекӏэ тхауэ диӏэхи, ахэр идогъэкӏуэкӏри, дэ ди адыгэм ятеухуауэ дэ ди лъэпкъым щынэскӏэ зы отдел гуэрэм ар и пщэ ирелъхьэри, а отделым мот адыгэм ятеухуауэ я цӏыхур зекӏэ къыкъуахри тхылъым деж кӏэдзауэ, атӏанэ фӏыуэ лажьэхэу писатель, поэтхэр, сэ сцӏыхурэ молодежым ящыщу уридэхэну сыт яӏэми сытми зекӏэ къэдгъэлъагъуэурэ ахуэдэу идогъэкӏуэкӏ. Лъэпкъ къэс утепсэлъыхьмэ, лъэпкъыр нэхъри нэхъ лъапӏэ бощӏ. Дэ ди лъэпкъым хужытӏэн куэд диӏэ, дгъэлъэгъуэн куэд диӏэ. Дызэрыдэхэни, дызэрыгушхуэни, дызэрыхъеини якӏэрылъ ди лъэпкъым. Апхуэдэ къабзэу адрей лъэпкъхэми яӏэи, ахэр зекӏэ ахуэдэу щызэхэхьэкӏэ, нэхъри нэхъыфӏу, нэхъри уи щхьэ фӏыуэ уагъэлъагъужу, нэхъри уазэрыдэӏэпыкъунум упылъу, зыгуэрэ ятхынуми, школым задание гуэрэ къратами, сабийхэм нэхъыбэ яцӏыхуну хуейми, сыт хуэдэ тхылъ къапщтэми, абы илъэс бжыгъэ текӏауэ уеджэмэ, а пцӏыхуам нэхъэ нэхъыбэ уегъэцӏыху а тхылъым, нэхъыфӏу къыбгурыӏуэ мэхъу. Иужьрей зэманым тхылъ хъумапӏэр хъуащ республикэм и щӏэнхабзэ купсэ нэхъыщхьэ. Лъэпкъ къэс хуэгъэза зэхьэзэхуэхэр гуихакӏэ къызэрагъэпэщ икӏи ирагъэкӏуэкӏ. Дэтхэнэ лэжьыгъэми ӏуэху мытынш и щӏыбагъщ. Тхылъ къэс, напэкӏуэцӏ къэс, хьэрыф къэс мызэ-мытӏэу щӏэбджыкӏыу, ар зэгъэзэхуэжауэ цӏыхум я гум дыхьэным тегъэпсыхьауэ къагъэщӏ. Апхуэдэ псэемыблэж лэжьыгъэр илъэсищэ хъуауэ ирагъэкӏуэкӏ. Икӏи хьэкъщ, зэныкъуэкъуныгъэ пэжым и деж тхылъым къытекӏуэнукъым гаджет лӏэужьыгъуэхэр. Хэплъыхьа защӏэщ адыгэ лъэпкъым лӏэщӏыгъуэкӏэ къыдекӏуэкӏ хъугъуэфӏыгъуэхэр, ауэ псом я щхьэщ хабзэр, бзэр, напэр, лъэпкъ фащэр. Ахэр зэщӏыгъуу зэрахъумэн, къызэрагъэщӏэрэщӏэжын ӏэмал хэха къыщагъуэтащ Али-Бэрдыкъуэ къуажэм деж. Ди тезых гупми ар гъэщӏэгъуэн щыхъуу щӏиплъыкӏащ. Илъэс бжыгъэ куэд хъуауэ убзыхуауэ къокӏуэкӏ щӏэныгъэ здрагъэгъуэт ӏуэхущӏапӏэхэм деж ныбжьыщӏэхэм я теплъэу щытын хуейр. Еджапӏэ псоми зэщхьу зэрахьэ кӏэ гъуэншэдж фӏыцӏафэхэмрэ плӏэ хужь цӏыкӏухэмрэ. Али-Бэрдыкъуэр къапщтэмэ, уставым итщ пщащэхэм я бостей фӏыцӏафэм кӏэӏупхъуэ хужьхэр къытелъын хуейуэ. Ауэ я лъэпкъ щэнхабзэр хъумэжыным сэбэп хуэхъуну гуэрми ебакъуэхэкъым. Апхуэдэу епщыкӏузанэ классым хэсхэм я лъэпкъ фащэр зэрахьэжыну къыщыхалъхьэм, зэрыегъэджакӏуэ гупу ар дащтащ. Илъэс кӏуам и кӏэм дегупсысри мурад дыщӏащ фащэкӏэ ди егъэджапӏэм дыкъэкӏуэну дыхуейуэ. Ди директорым деупщӏри, щидэм дэри гъэмахуэм занщӏэу а ӏуэхум дгъэзэщӏэну дыхуэуващ. Едгъэдахэщ фащэхэр псоми зэщыщу. Фащэ щыпщыгъым и дей къазэрыщхьэщыкӏыр уи бгыр захуэу пӏыгъын хуейщ, уи щхьэцыр сыт щыгъуи зэщӏэкъуауэ ухуэнауэ щытын хуейщ. Тэрэзу зыпщӏын хуейщ, зэрыпщыгъыр бгъэпэжыжын щхьэкӏэ, уи напэр томыхыжын щхьэкӏэ, пщыгъым елъытауэ. Фащэр щыпщыгъым и дей ари нэхъыбэ дыдэу япэ ибгъэщын хуейщ ахэр. Ди папэ япэ зэриту хуабжьу игу ирихьащ фащэкӏэ дыкъызэрыкӏуэнур. Епщыкӏузанэ классым щоджэр хъыджэбз цӏыкӏуиплӏрэ щӏалэ цӏыкӏуитӏрэ икӏи гъэ псом и кӏыхьагъым ахэр фащэ теплъэ зиӏэ щыгъынкӏэ еджапӏэм къокӏуалӏэхэр. Ахэр зи нэгу щӏэт балигъхэм къыхагъэщ а зэманым къриубыдэу я ӏэпкълъэпкъкӏэ зэрыубыда къудейхэкъым, атӏэ я зыӏыгъыкӏэкӏи, я гупсысэкӏэкӏи, я щӏэныгъэ бгъэдыхьэкӏэкӏи нэгъуэщӏ хъуахэщ. Фащэр щыгъын къудейкъым, абы и гъусэу гъащӏэм пхрыбох лъэпкъ хабзэхэр. Сабийхэм яфӏэгъэщӏэгъуэн мэхъу, сыт мы ди фащэм и къекӏуэкӏыкӏар? Сыт мы хьэзырыр мыдейм щӏилъыр? Езы сабийхэм упщӏэр къахуэушын щӏедзэри, ар адэ-анэрами, егъэджакӏуэхэрами яупщӏу фащэм и къекӏуэкӏыкӏар, абы орнамент хэлъым и къекӏуэкӏыкӏар ахэр яфӏэгъэщӏэгъуэн мэхъури, ар сабийм къимыцӏыхуну ӏэмал иӏэкъым. Щӏалитӏым зэрахьэр адыгэ джанэхэр икӏи къыхагъэщ ар ӏэпкълъэпкъымкӏи зэгъыу, псэми егуэпылӏэу зэрыщытыр. Адыгэ джанэ щыстӏагъэкӏэ сигу къокӏыж япэрей ди япэм ди дадэм ящыгъу ящӏэхэр, сытхэр нэхъ сигу къокӏыж мы щыстӏагъэм дей. Фащэ щысщыгъкӏэ япэрауэ сэркӏэ къасщтэмэ, нэхъ Нэхъ си щхьэ ӏэтауэ, нэхъ горду сызэрикӏуэнри къызгуроӏуэ икӏи цӏыхухэми сыхэт сыт сыблэмыкӏами, сытами къызжраӏэт мы фащэр сыту, сыту дахэ, сыту фӏыуэ фщыгъ, сыту ну зефхьэрэ жари. Я гуапэ мэхъу. Я гуапэ мэхъу, ягу ирохьыр. Тынш пщыгъыну. Пэжу жысӏэнщи, адрей джанэ тщыгъам нэхърэ нэхъ тынш ӏэджэкӏи, нэхъ дахэкӏи. Щыгъын къызэрымыкӏуэм ныбжьыщӏэхэм къахелъхьэр псалъэкӏэ къыпхуэмыӏуэтэн гуэр. Загъуэ-загъуэу зыр зым хуеплъэкӏыжхурэ я дамэхэр яшэщӏ, я пкъыр ягъэзахуэр, я щхьэхэр лъагэу яӏэт. Дэтхэнэ зымкӏи фащэр лъапӏэщ, щхьэхуитыныгъэм хуэдэу. Япэ дыдэу сэ фащэ щыщыстӏэгъар къафэм сыщыхыхьаращ. Сэ илъэсипщӏ хъуауэ къафэм сыхэтщ, иджыри сыкъофэ. Абы фащэ зэщымыщ куэд щыттӏэгъащ. Сэри абдей апщыгъуэм фащэм и дахагъэр, и инагъыр зыхэсщӏащ. Фащэр сыт щыгъуи дыщэ идэкӏэ ирадыкӏыу щытащ. Дэри ди фащэхэм дыжьын, дыжьынкӏэ хэдыкӏащ. Тхыпхъэр сыт щыгъуи ирагъапщэт цӏыхухэм къэкӏыгъэ зэӏукӏым. Фащэм зигъафӏэу зыщеукъуэдий уэсэпс ткӏуэпсу лыдыж адыгэ тхыпхъэхэм къэкӏыгъэ теплъэ иӏэу къудамэщӏэ цӏыкӏухэр къыкъуэжыну хьэзыру. Ар гъащӏэр къызэрымыувыӏэм, лъэпкъ лъагъуныгъэм гъуни нэзи зэримыӏэм и щыхьэтщ. Фащэр нобэ зипкъ изылъхьэжауэ пагэу зезыхьэхэрщ къэкӏуэныр зейри. Ещэр Муминат, Бердийхэ Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдудынущи, абы иужь ди нэтыным къыпытщэжынущ. Полундра! Пираты захватили Кисловодск! Захватывающее цирковое шоу с 29 октября в Кисловодском цирке. 296-58. Спешите узнать тайну пирата. Девчонки, шубы из норки в рассрочку на 3 года без первого взноса и переплат от Снежки приехали в Черкесск только с 20 по 23 октября. Центр развития предпринимательства Горького 8. Огромный выбор новых моделей. И по секрету, меховой жилет в подарок. Чавыча, семга, красная икра. На рыбной ярмарке «Дары Камчатки» с 20 по 23 октября. В Доме предпринимателя Черкесск, улица Горького, 8. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. Девчонки, шубы из норки в рассрочку на 3 года без первого взноса и переплат от Снежки приехали в Черкесск только с 20 по 23 октября. Центр развития предпринимательства Горького 8. Огромный выбор новых моделей. И по секрету, меховой жилет в подарок. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся льготным категориям, в случаях и в соответствии с федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный прием в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gubkcr.ru. Государственная телерадиокомпания «Карачаево-Черкесия» приглашает на постоянную работу телеоператора. Требования – опыт работы, знание основ композиции и принцип видеосъемки. Обращаться по номеру код 8 878 2 22 02 50. В дни осенних каникул с 1 по 3 ноября ГТРК «Регион Тюмень» проводит 29-й Всероссийский фестиваль детских и юношеских радиопрограмм «Птенец» под девизом «Страна начинается с творчества». Для участия в творческом конкурсе фестиваля приглашаются юные корреспонденты всей страны в возрасте от 7 до 17 лет. Положение о конкурсе на сайте ГТРК «Регион Тюмень». Просыпайтесь, ребята, мы вас всех ждем. Мы там были, и мы опять собираемся туда выдвигаться. Есть желание у кого помочь нашему государству в трудное время. Пожалуйста, все вперед. Руководством страны приняты дополнительные меры поддержки участников специальной военной операции. Они наделяются статусом ветеранов боевых действий и получают дополнительные социальные гарантии. Военнослужащие, заключившие контракт для прохождения службы в зоне специальной военной операции в составе именной роты Карачаево-Черкесии, получат региональную единовременную выплату 200 тысяч рублей. Служба по контракту – твой выбор. Щыӏэкъым сабийм и деж щыпхь жэуаплыгъэм нэхърэ нэхъ ин. Адыгэ бзылъхугъэ, гъэсакӏуэ Къаргъей Маритэ абы пэлъэщ къудей мыхъуу зыпэрыт ӏэнатӏэм гукъыдэжи къыхех. Езыр илъэс 30 хъуауэ Черкесск дэт Полет сабий ӏыгъыпӏэм щолажьэри, сыт щыгъуи пылъщ къекӏуалӏэ цӏыкӏунитӏэхэм заужьыным. Пщэдджыжьым адэ-анэхэм сабийхэр ӏыгъыпӏэм яша иужь, махуэм ахэр зыхуей зэрыхуэзэнымкӏэ ягурэ я щхьэрэ зэтелъу щӏэкӏыжмэ, ар дзыхь къызэрыхуащӏым и нэщэнэу елъытэр Къаргъей Маритэ. Адэкӏэ мардэ щхьэхуэхэм тету мэлажьэ. Мы гъэм илъэсищ ныбжь зиӏэ нэхъыщӏэхэращ къищта къудейри, нэхъыщхьэр гуп хэтыкӏэ яӏэу гъэсэныращ. Къыдэпшэхын хуей-тӏэ. Мыхэр цӏыкӏухэ щхьэкӏэ езыхэм я дуней еплъыкӏэ яӏэжу щытщ. Задэбгъэхъун хуей. Абыхэм задомыгъэхъумэ, мы дунейм а езым я диным узэрырагъэхьэн щыӏэкъым. Джэдуи дохъу, хьэи дохъу, бажи дохъури, псори дыщӏэхъуар джэгурэ. Джэгукӏэ, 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 модей къыщӏыхьэпӏэм къыщӏэдзауэрэ пщыхьэщхьэм ящыжыхукӏэ псори джэгукӏэ зэрытщӏыр. Зы сабий яхэткъым ӏэплӏэкӏэ къыщӏэзмыхьа жэуэ жысӏэмэ, пцӏы сыупсынукъым. Си ӏэплӏэм ису, ба яхуэсщӏу, ӏэплӏэ яхуэсщӏу, зыкъыстрагъэтӏатӏэмэ садэхащӏэу, мис апхуэдэ ди пщэдджыжьыр зэрыщӏэддзэр. Пщэдджыжьу хъуар, мис мы цӏыкӏухэр къызэрысщтэрэ. Адэкӏэ махуэм мис мыпхуэдэу зыр зым дэджэгу хуэдэурэ я махуэри хьэлэмэтурэ догъакӏуэ. Мис мыпхуэдэ илъэсищ хъу цӏыкӏу къэкӏуахэм яхэплъхьэмэ, яхэплъхьэмэ, яхэплъхьэрэ, уэр-уэрурэ ятӏэм къыхэпщӏыкӏыр кхъуэщыныр дахэ зэрыхъум хуэдэу, мис апхуэдэурэ быщӏурэ кхъуэщын дахэ хъуауэ еджапӏэм догъакӏуэ. Мы цӏыкӏухэм нэхъ хьэлъэ, щӏэнэхъ хьэлъэр псори ядэпщӏэн хуей. Япэ дыдэу я нэхъыщхьэу къэслъытэр сабийхэр фӏыуэ плъагъун хуей. Сабийхэр фӏыуэ умылъагъумэ, уи гурэ уи псэрэ абы ятауэ щымытмэ, ӏэмал иӏэкъым ущызэгъэну мис мы си лэжьапӏэм. Апхуэдэу ди гурэ ди псэрэ ятауэ долажьэри. Ахуэдэу сабий цӏыкӏухэр. Нтӏэ, анэм иужькӏэ япэ дыдэ зыӏущӏэр, мис мы гъащӏэм хэзышэр гъэсакӏуэрауэ къызолъытэ. Зыӏущӏэр ара унагъуэм къикӏыу къыщыкӏуэкӏэ. Анэ папщӏэу анэ етӏуанэ анэ дохъур дэ къапщтэмэ. Уазэрыхэзэгъэну закъуэр абы я иджысту зэрыхъу илъэс бжыгъэм уиувэж хуэдэу мэхъури, псори езым зыхуейр къадэпщтурэ ахуэдэурэ уадокӏуэ. Маритэ лэжьыгъэм бгъэдыхьэкӏэ хуиӏэр цӏыхухэм щахэткӏэ болъагъу. Щӏэщыгъуэ гуэр къызэригъэсэбэпыным пылъу, сабийхэр къыдихьэхыфу, абы я бзэр ищӏэу, псоми бгъэдыхьэкӏэ зырызыххэ къадигъуэтыфу мэлажьэ. Абы гулъытэ хэха хуещӏ узыншагъэми. Сабийм и хэхъуэгъуэм ерыскъым куэд елъытащи, мыбдеж япщэфӏхэри абы тегъэпсыхьащ. Аргуэру цӏыкӏухэр дегъэхьэхын хуей мэхъу. Аргуэру джэгукӏэрэ. Джэгукӏэрэ ди гуащэхэри догъашхэ, ди къызэражыхь машинэ цӏыкӏухэри догъашхэ. Ахэр фэ фышхэмэ, мохэри дгъэшхэну, тӏанэ мыбыкӏэ дыкъокӏуэжри ахэр столым кӏэрыдогъэтӏысхьэри догъашхэ. Мис ахуэдэурэ зэ уоплъ, уи гур имыхьмэ, укъэзгъапцӏэкъым, иджысту пцӏэ ӏусхыжыну жытӏэурэ зэ йоплъыр ягу ирохь, зэми ирихькъым, ауэ, ну, догугъу ягу ирихьыну дыпылъщ хуабжьу. Шэм къыхэхакъэ пщэдджыжькӏэ шэкӏэ щӏауэ хьэнтхъупсхэр. Сэ сцӏыхурэ мис ахуэдэу сабийм ишхын хуей тхъуцӏынэр ахуэдэ къабзэщи, унэм зымышх ӏэджи щыӏэ. Мыдей сэ иджыри сыхуей жэуи жызыӏэ щыӏэ. Долажьэ, долажьэ, дыпылъщ, зэрашхыным дыпылъщ, къазэрыгурыдгъэӏуэным дыпылъщ, то абы сэбэп къазэрыхуэхъуну, а ин зэрыхъунухэр, сэ хъыджэбз цӏыкӏухэр фэ дахэ дыдэ фыхъуну, щӏалэ цӏыкӏухэр фыкъарууфӏэ фыхъуну, фи къарухэм девгъэплъ жытӏэмэ, я къару цӏыкӏухэр дагъэлъагъуу, абы къыдихьэхыурэ мис ахуэдэурэ докӏуэ. Зым зыр еплъу, мо цӏыкӏур еплъ нобэ, Мес Амирочкэ умница, псори ишха, вот мис ар иджы пщэдей флъагъун дахэ дыдэу къызэрыкӏуэщ жыпӏэкӏэ, мыдкӏэ къыбгъэдэс Аминэ ахуэдэ къабзэу дахэ хъуну хуейщи, и щӏадзэ мис ахуэдэу псынщӏэу зэтеуэжу, даже зым зыр япэ зэрищыным пылъу. Шхэгъуэм гузавэ зэрымыхъунри ари яжыдоӏэ, ауэ тӏани мобы а зэныкъуэкъуныгъэр сабийкъэ, а зэныкъуэкъуныгъэри къатокӏуэри, зым зыр зэрытекӏуэу зэришхыным ахуэдэу пылъу ахуэдэ бгъэдыхьэкӏи диӏэ. Иджырей зэманым сабийхэр зэщӏэзыубыда телефонхэр здэщымыӏэ мы ӏыгъыпӏэм джэгуным нэхъ дехьэх цӏыкӏунитӏэхэр, языныкъуэхэри я дежхэм кӏуэжыну хуэмейуэ къыщӏокӏ. Щӏыб джэгум хелъасэри, гъэсакӏуэм иригъэлъагъухэр къытрагъэзэжурэ ящӏэж. Мис апхуэдэу гукъыдэж яӏэу сабийхэм зэманыр щагъакӏуэ Къаргъей Маритэ и гупым. Илъэс щэ ныкъуэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Осетием къыщыхъуа Беллэ пщащэ цӏыкӏум увыӏэпӏэ хуэхъуат адыгэ къуажэр. Ар зыхэхуа Пафӏэхэ я унагъуэ лъэпкъыбэу зэдэпсэум теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. Гукъэкӏыж гъуэгур гъэщӏэгъуэнкъэ? Псом хуэмыдэу ӏупщӏу абы утрашэж сурэтыжьхэм, ахэм къыхэна сабиигъуэмрэ щӏалэгъуэ дахэмрэ къыптехьэлъэкъым, атӏэ псэщӏэ къыпхалъхьэжу аращ. Пафӏэхэ Аним Адэмрэ Беллэрэ мы дакъикъэхэм зэрагъэгуэшкъым хэт нэхъ гуакӏуэу щытами, ауэ къуэрылъхухэмкӏэ псынщӏэкъым а тӏум яз ипэ ирагъэщыну. Дади нани я нэ я псэщ. Беллэ пщӏыхьэпӏэуи и нэгу къыщӏыхьэтэкъым Владикавказ Хьэгъундыкъуей къуажэмкӏэ ихъуэжыну, ауэ Аним Адэм пщащэ псыгъуэ цӏыкӏур псоми къахилъагъукӏати, къикӏуэт иӏэтэкъым. Абыхэм хабзэу яӏэр ара, хъыбар ебгъэщӏэн хуей къызэрыпшэну узэрыхуеймкӏэ. Зэ ибогъащӏэ, жаӏэм, къыбжаӏэм уодэӏу, итӏанэ жаӏэ гуэрэхэр жаӏэмэ, афият. Сытми ахуэдэурэ щэ дыкӏуэн хуей хъуа. Си къуэш нэхъыжьым и щхьэгъусэр и гъусэу ещанэм я нэхъыжь дыдэм дей дагъэкӏуа. Мэл тхуаукӏа, ягъэхьэщӏа, епсэлъа, сытми хьэуэ щыӏа кӏэщӏ жыпӏэмэ. Щӏалэ илъэс пщыкӏубл зэрыхъур Тӏэкӏу фыкъыдэжьи, дэ дыарэзыщ, жиӏа, ауэ илъэс, илъэсхэр ирикъун хуей, жаӏэри. Адыгэлӏыр мурад ищӏам тебэкъукӏ хабзэтэкъыми, ямыдар здамыдам къыщонэри, ныбжьэгъухэр и гъусэу къегъэкӏуасэри, я унагъуэ дахэри хабзэм тету яухуэр. Осетием хуэдэу дэ къыттехуэ хабзэкӏи щэнкӏи мы Кавказым пари искъым. Ну, дадейхэр дадейщи, адыгейти, мокӏэ къэбэрдейти жыпӏэми, ахэр тӏэ адыгэкъэ. Ауэ адэкӏэ шэшэн жыпӏэми, ингуш жыпӏэми, дагъыстан жыпӏэми, абы нэхъ гъунэгъуу пари. Сэ дэслъэгъуакъым илъэс пщыкӏутхум. Ныбжьэгъу сиӏэхэр куэд хъути, иджыри къыздэсым къокӏуэхэ, сокӏуэхэ, нэщхъыфӏагъуэми нэщхъеягъуэми дызэролъагъухэ. Аним Адам Осетием щеджауэ щылажьэти, зэщхьэгъусэхэр ипэхуным абдеж щыпсэуащ. Ауэ быным я нэхъыщӏэт, адэм и уэсятыр бгъэзэщӏэжыныр, ар жьыщхьэмахуэ щӏыныр псом япэти, зыщалъхуа къуажэжьым къигъэзэжащ. Я бынищри мыбдеж щапӏащ. Мыр городым дей къыщыхъуа, городым дей щапӏа, япэ щӏыкӏэ апхуэдэ ӏуэхухэр зэрихуэну сыту уи щхьэм пхунэгъэсынутэкъым, ауэ сыкъэкӏуэжа иужькӏэ жэми сыти хы щыдиӏа хъуа дэ былымих. Гуу дгъашхэми жэмитӏ къишт. Дэ сыкъэкӏуэжри псы диӏакъым, газ диӏакъым, мафӏэ зэи тэнэ. Центральное отопление, псы хуабэ къож, псы щӏыӏэ къож. Сыкъэкӏуэжри мыр Черкесск мэлажьэ, тхьэмахуэм зэ-тӏэу къокӏуэ. Сабийхэр цӏыкӏу, садик пшэн хуей, къэпшэжын хуей, мафӏэ пщӏын хуей. Ну, сытми илъэс зытӏущкӏэ тӏэкӏу гугъу сехьа, итӏанэ уже сеса. Мыбдеж сыпсэухукӏэ Адыгэм хуэдэ сыхъуа, мыбдей дэс цӏыхухэм хуэдэ тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ схъужа. Бзэри къэсцӏыхуа, шхын ящӏхэри сощӏ. Пафэхэ я унагъуэм щыщ дэтхэнэ зыми осетиныбзэри адыгэбзэри егъэшэрыуэр, я нысэ Зулетэ лъэпкъкӏэ абазэщ, ауэ анэ пэлъыт къыхуэхъуар и щапхъэщи, уэрсэру адыгэбзэкӏэ мэпсалъэр. Адыгэ хабзэр псори зэрахьэ, къызыхэкӏами емылъытауэ дызэгурыӏуэу допсэу, зым ӏэпыхур зым къиӏэту, апхуэдэу дызэдэӏэпыкъужу допсэухэ. Я ӏэкӏэ яухуа унэр, щхъуантӏагъэм къыхэплъ пщӏантӏэр, нэхэм щӏэс лъагъуныгъэр, насыпыфӏэу къэзыжыхь сабийхэр. Мыбдеж щыпсэу дэтхэнэ зыми ещӏэр ахэм я къежьапӏэмрэ уасэу иӏэмрэ. Нобэ ди унагъуэр мыпхуэдэу бу-машалыхьу Алыхьым и шыкуркӏэ зэрыщытыр, сабийкӏи, дэркӏи, псомкӏи, псэункӏи. Псори зи фӏыщӏэр ди адэ, ди анэра, езыхэр зэрызэхущытара, зэрызэдэпсэуара, зэхуагъэкӏуэтара. Нэхъыжьым пщӏэ хуэщӏыныр, цӏыхухэр фӏыуэ лъагъуныр, уи пщӏэнтӏэпскӏэ упсэужыныр, аракъэ псэ зыӏуту акъылкӏэ Тхьэшхуэр зыхуэупса дэтхэнэмкӏи нэхъыщхьэр, и хъуэхъухэри зытриухуэр. Дуней сабыруэт, хьэщт мауэт, нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ сабитӕ дзӕбӕх уӕнт, хистӕрӕй, кӕстӕрӕй. Ахӕм фӕндиаг. Унагъуэм я нэхъыщӏэ Данэ цӏыкӏу сытри хузэфӏокӏ, нанэ и жьауэм щӏэтщи, удз гъэгъахэми псэ хелъхьэж, псы щӏэкӏэр и ӏэпэгъуу. Осетин пщащэ псыгъуэ цӏыкӏу Беллэр нобэ адыгэ нанэ ӏумахуэу хужьэщ, и къуэрылъхухэри егъасэр адыгэ пщащэ дыдэхэу. Лъэпкъ хабзэщ укъызыхыхьам хуэдэу ухъуныр, я щэн-хьэл нэхъыфӏхэр къэпщтэныр. А псом къыдэкӏуэу уи лъэпкъыбзэр зыгъэбзэрабзэм хуэфащэщ пщӏэ хэха. Лӏэщӏыгъуищэм я сурэт телъыджэхэр фӏэщыгъэцӏэм щӏэту Жэпуэгъуэм и пэ тхьэмахуэм Мэзкуу и Къуэкӏыпӏэ щӏэнхабзэ купсэм деж щекӏуэкӏащ Тхьэзэплъ Мурат и зэхуэхьэсыныгъэхэм щыщ гъэлъэгъуэныгъэ гъэщӏэгъуэныр. Ар зэхэтащ зэрыдунейуэ щыцӏэрыӏуэ сурэтыщӏхэу Корнеев, Чернецов, Уилки, Паладжи, Вале сымэ я ӏэдакъэщӏэкӏхэу епщыкӏубланэ, епщыкӏумыгъуанэ лӏэщӏыгъуэхэм ятхахэм къытращӏыкӏа ныбжьышхуэ зиӏэ гравюрэхэмрэ литографирэхэмрэкӏэ гъэпсахэр. Ахэм къинэмыщӏауэ, Кавказым зэгуэрым щыӏа сурэтыщӏхэм, дипломатхэм, гъуэгурыкӏуэхэм я къэрэндащ сурэт цӏыкӏухэри хиубыдащ. Зи хабзэр зэрагъэлъагъуэу къекӏуэкӏа адыгэхэм я тхыдэмрэ щӏэнхабзэмрэ гу лъамытэу къэнакъым дуней псом и тхыдэджхэмрэ щӏэныгъэрылажьэхэмрэ. Я гъащӏэм щыщ пычыгъуэхэр къызыхэщыж сурэтхэри абы и щыхьэтщ. Ауэ къыхэгъэщыпхъэщ, адыгэхэм яӏумыщӏа куэдми гурыгъуазэрэ ӏуэрыӏуатэхэмрэкӏэ ахэм я теплъэмрэ я псэукӏэмрэ къагъэлъэгъуэну зэрыпылъари. Мыр Тхьэзэплъ Мурат илъэс бжыгъэ куэдкӏэ зэхуихьэсыжа хъугъуэфӏыгъуэщ икӏи цӏыхухэм гъэщӏэгъуэн ящыхъуну, гупсысэ къыхахыну мэгугъэр. Псом хуэмыдэу сурэт гъэлъэгъуэныгъэр сэбэп къахуэхъунущ къэралым ис лъэпкъхэм я тхыдэм, щӏэнхабзэм, гъуазджэм кууэ телажьэхэм. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ.